General Muhoozi Kainerugaba hoona nabwo ori omuhabuzi wa mukuru wa mukuru w'eihanga aha nshonga z'eby'okwerinda asiimire abaserukare n'abaduumizi baabo aha mbaga etebeekanisiibwe okubasiima ahabw'obukugu bw'ahaiguru obu boorekire aha kujaguza ebiro bya Tarehe Sita hamwe na Liberation Day. General Muhoozi asiimire emicwe eyorekirwe aha kujaguza ebiro ebi, obukugu bw'ahaiguru omu kusimba enyiriri n'okukumba, ebi agizire ngu byona byorekire obukugu bw'ahaiguru obu eihe rya Uganda riine. The professionalism displayed during these parades reflect values we uphold as a military force, values of excellence, pride in our, in, in, in ourselves and in our uniform, and unity. Unity and service uh, to our great nation. Embaga egi ekirweho abaduumizi bakuru babiri abarimu Major General David Mugisha ori komanda wa Special Forces n'abandi baduumizi abasiimire omuduumizi w'amahe ga updf ahabw'empindahinduka nungi ei areetsire. And thank you for your visionary decision to refine and modernize our parade format. The transition from the old to the new style has been met with overwhelming appreciation from Ugandans, further reinforcing the, the pride and professionalism of our armed forces. Omukoro ogu gubaire Entebbe aha kitebe kikuru kya SFC kandi habaireho n'okugaba ebirabo aha bakozire gye. Thank you very much. The next person in line is the parade adjutant. Gashakwa Sengendo Abdul Karim.